Lalhai pakhatna bung 22. Ahab le Jehosaphat tlawm ding thu Mikain a hril lawk. Chun kum 3 sung chu Suriahai le Israelhai chu indo lovin an um a. Chun a kum 3 kum chun hieng ang hi a hung na. Juda lal Jehosaphat chu Israel lal kuoma a zu fe a. Chun Israel lal chun a siehlawhai kuoma, Ramoth Gilead khuo hi eini ta a nih ti hre zing si a, iengtizie Suria lal hi lak pek loa um am ei ni aw, a ta. Chun Jehosaphat kuoma chun, Ramoth Gilead khuo hi mi hang thawpui ve nuom in tiem chu, a ta. Chun Jehosaphat chun Israel lal kuoma chun, Kei le nang, i mihai le ka mihai chu pumkhat ei na, ka sakawrhai le i sakawrhai chu pumkhat an ni annawm, a ta. Chun Jehosaphat chun Israel lal kuoma chun, Lalpa thu chu la ngai hri phawt la ti, a ta. Chuongchun Israel lal chun zawlneihai mi 400 lai a ko khawm a, an kuoma, Ramoth Gilead khuo hi thaw dingin ka hang inthawk ding am inthawk lo ding, a ta. Chun anni chun, Hang inthawk rawh, Lalpa'n lal kuta hin a pek ding a nih, an ta. Nisienlakhawm Jehosaphat chun, Hi taka hin Lalpa zawlnei dang tu amani bek ka hang rawn ding hi an um naw am a ni aw, a ta. Chun Israel lal chun Jehosaphat kuoma chun, Lalpa mi rawn pek ding Imla naupa Mikaia kha chu a la um kha maw, nisienlakhawm ama hi chu ka theida zawng tak a nih. Ka chungchang thu hi a se tieng ngawt naw chu a ṭha tieng a hril hrim hrim ngai nawh, a ta. Chun Jehosaphat chun, Lal hin chuong ang chun chu ti naw raw se khai, a ta. Chuongchun Israel lal chun hotu pakhat a hung ko a, Imla naupa Mikaia kha hung ṭhuoi vak ta, a ta. Chun Israel lal le Juda lal Jehosaphat chu Samari khaw kul kawtkhar lutna bula hri zawla chun lal puona inthuomin an lalṭhungpha ve vea chun an ṭhung a. Chun zawlneihai po po chun an hmaa chun thu an hril a. Chun Kenaan naupa Zedekia chun thir kihai a siem pek a. Lalpa chun hieng ang hin a tih: Hienghai hi Suria mihai chu chimit der khawpin sik i tih, tiin, a ta. Chuong ang bawkin zawlnei po pohai chun Ramoth Gilead-a chun hang fe la, hang hlawtling raw khai, Lalpa chun lal kuta hin a pek ding a nih, tiin an hril a. Chun Mikaia va ko dinga an tir chun a kuoma, Ngai ta khai, zawlneihai hin thu inang vawngin a ṭha tiengin lal kuoma hin thu an hril seng a, an hril ta ang seng chun hang hril ve la, a ṭha tiengin hang hril ve rawh, tiin a hril a. Chun Mikaia chun, Lalpa hringna salin ka hril a nih, Lalpa'n ka kuoma a hril chu a nih ka hang hril ding chu, a ta. Chun lal kuoma hang tlung chun lal chun a kuoma, Mikaia, Ramoth Gilead khuo thaw dingin ka hang inthawk ding am a ni, hang inthawk naw ding, a ta. Chun ama chun a dawn a, Hang inthawk la, hang hlawtling raw khai, Lalpa chun lal kuta a pek ding a nih, a ta. Chun lal chun a kuoma, Thutak ngawt naw chu Lalpa hminga ka kuoma hril lo dingin vawi iengzat rau am ṭawng ka'n khamtir ding che an leh, a ta. Chun ama chun, Israelhai po po vengtu nei lo beram angin tlanga an indar vawng ka hmu a. Lalpa'n, Hienghai hin hotu an nei ta naw a, mi tin mani in tieng seng lungmuong takin fe dil el ta raw hai se, a ti a nih, a ta. Chun Israel lal chun Jehosaphat kuoma, Ka chungchang thu hi a se tieng ngawt naw chu a ṭha tieng hrim hrim chu hril naw ni, ka chungchang thu hi a se tieng ngawt naw chu a ṭha tieng hrim hrim chu hril naw ni ti ka hril che a naw am a ni kha, a ta. Chun ama chun, Chuleiin Lalpa thu hi lo ngai ta u. Lalpa chu a lalṭhungphaa ṭhung ka hmu a, vana mipuihai po po a changtieng le vawitienga ngirhai leh. Chun Lalpa'n, Ahab hi Ramoth Gilead khuoa hang fe a, Ral kuta thi dingin tuin am thlem an ta, a ti a nih. Pakhatin hieng hin a ta, mi dangin chuongchun a ta. Chuongchun thlarau pakhat hi a hung suok a, Lalpa hmaa chun a ngir a, Keiin thlem ka tih, a ta. Chun Lalpain a kuomah, Iengtin am i? a ta. Chun ama chun, Va feng ka ta, zawlnei po pohai hmura chun thlarau khel inhlipah van chang ka tih, a ta. Chun ama chun, Thlem ngei i ta, hlaw khawm hlawtling ngei i tih, va fe la, chuong ang chun va thaw ngei rawh, a ta. Chuongchun ngai ta, Lalpain hieng i zawlneihai po po hmura hin thlarau khel inhlip a sie a, i chungchang thu hi a ṭha naw tiengin Lalpain a hril ta a nih, a ta. Chuongchun Kenaana naupa Zedekia chun a hung hnai a, Mikaia bienga chun a hung ben a, Lalpa thlarau chun i kuoma thu hril dingin khawtieng am a mi maksan leh, a ta. Chun Mikaia chun, Ngai rawh, pindan sungrila inbi dinga i lut ni chun la hring i tih, a ta. Chun Israel lal chun, Mikaia hi ṭhuoi unla, khawpui awptu Amon le lal naupa Joas kuoma fepui ta u. Chun lalin hieng ang hin a tih, Hi mipa hi lung inah khum unla, lungmuong takin ka hung nawk hmakhat chun rinumna tui lo pe ro, tiin ti ro, a ta. Chun Mikaia chun, Lungmuong takin i hung nawk tak leh, Lalpain kei mi hmang hin thu a hril naw ning a tih, a ta. Chun ama bawk chun, Nangni mipuihai, in rengin lo hre seng ro, a ta. Chuongchun Israel lal le Juda lal Jehosaphat chu Ramoth Gilead-a chun an hang fe a. Chun Israel lal chun Jehosaphat kuomah, Insiem danglam ka ta, indonaa chun hang fe veng ka tih. Nang ruok chun chu i lal puon sil la, a ta. Chuongchun Israel lal chun an siem danglam a, indonaa chun a hang fe a. Chun Suria lal chun a tawlailir chunga hotu 32-hai kuoma chun, Israel lal ngawt naw chu mi lien khawm, mi chin khawm, a tu tu khawm thaw naw ro, tiin thu a pek a. Chun tawlailir chunga hotuhai chun Jehosaphat an hei hmu chun, hieng ang hin a hung na, Israel lal a ni ngei el leh, an ta. Chuongchun thaw tum chun an inhuol ta a. Chun Jehosaphat chu a khek suok a. Chun tawlailir chunga hotuhai chun Israel lal a ni naw ti an hriet chun hieng hi a hung na, an hnawt lai chu an let nawk ta a. Chun mi pakhat hin tum bik nei lo hin a thalngul a kuoi a, Israel lal chu a awmphaw le awmphaw inkara a kap a. Chuongchun a tawlailir khaltu kuoma chun, Kei her la, sipaihai laia inthawk hi mi suokpui rawk hai, hliemna na tak ka tuok ta hi, a ta. Chun chu ni chun indona chu a nasa ta hle el a, lal chu a tawlailira chun Suria mihai hmua chun an inngirtir a. Chun zantieng chun a thi ta a. Chun ama inhliemnaa inthawk chun thisen chu tawlailir chunga chun a luong dup dup a. Chun nisa tlak tawm lai vel chun sipaihai lai chun mi tin mani in tieng seng, mi tin mani ram tieng seng fe vawng ta raw hai se, tiin an khek vel ta rak el a. Chuongchun lal chu a thi ta a, Samari khuoa chun an lutpui a. Chuongchun Samari khuoa lal chu an phum ta a. Chun Samari khaw dil panga chun tawlailir chu an sawp a. Chun Lalpa thu hril ta ang ngei khan a thisen chu uiin an liek ta a. Chutaka chun nawchizawrhai chu an insawp hlak. Chuongchun Ahab chanchin danghai po po chu Israel lalhai lekhabua a chuong a ni naw am a nih? Chuongchun Ahab chu a puhai kuoma chun a in ta a. Chun a naupa Ahazia chu ama aiawin an lal ta a. Jehosaphat inlal thu. Chun Israel lal Ahab inlal kum linaa Asa naupa Jehosaphat chu Judahai chunga chun an lal ṭan a. Jehosaphat chu an lal ṭan lai chun kum 35 a na. Jerusalem khuoa chun kum 25 ro a rel a. A nu hming chu Azuba, Silha naunu a nih. A pa Asa lampui hraw po po chu a hraw ve a, a petsan der lovin Lalpa mithmua thil ṭha a thaw hlak. Bawlhmunhai chu a sukbo vawng a, bawlhmunhai chun mihai chu an inthawiin rimtuihai chu an la raw zing hlak a. Chun Jehosaphat chun Israel lal le inremna a siem a. Chuongchun Jehosaphat chanchin danghai dam, a thilthawtheizie a suklang thuhai dam, a ral do thuhai chu Juda lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih? Chun a pa Asa dam lai, pasal inzawrhai a la umhai, a rama inthawkin a hnawt suok vawng a. Chun Edom rama chun lal an um naw a, lal aiawtu chun ro a rel a. Jehosaphat chun Ophira rangkachak phur ding Tarsis lawnghai a tuk a, nisienlakhawm an fe ta naw a. Ezion-geber hmuna chun lawnghai chu a se ta vawng si a. Chuongchun Ahab naupa Ahazia chun Jehosaphat kuomah, Ka mihai hi i mihai le lawnga fe hmun khat raw hai se chu, a ta. Nisienlakhawm Jehosaphat chun a remti naw a. Chun Jehosaphat chu a puhai kuomah a in ta a, a puhai lai, a pu David khawpuia chun an phum ta a. Chun a naupa Jehoram chu ama aiawin an lal ta a. Israel rama Ahazia inlal thu. Chun Juda lal Jehosaphat inlal kum 17 kum chun Ahab naupa Ahazia chu Samari khuoa chun Israelhai chunga an lal ṭan a. Israelhai chunga chun kum 2 an lal a. Chun Ahazia chun Lalpa mithmua chun thil ṭha naw a thaw hlak a. A nu le pa lampui hrawhai, Nebat naupa Israelhai thil insuksuoltirtu Jeroboam lampui hrawhai chu a hraw ve hlak a. Chun a pa thaw ang taphawt thawin Baal rawng a bawl a, a biek hlak a. Lalpa Israelhai Pathien chu a suklungsen hlak.